Helo, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru ar gyfer Ffiseg Uwch Gyfrannol. Rydym am edrych dros y testyn 2.4 sef Natur Tonnau. Nawr, mae'n rhaid i ni ddechrau trwy ystyried y ffaith bod tonnau o unrhyw fath yn gallu cael ei ddosbarthu i mewn i un o ddau grŵp. Yn y math gyntaf, dyn ni'n galw yn tonnau ar draws. Mae'r dirgryniadau, so da ni'n cynhyrchu'r ton o'r chwith, a da ni'n gallu gweld yma bod y ton yn trafeilio o'r chwith i'r dde, ond os ydych chi'n edrych ar y cylchoedd, fe welwch chi eu bod nhw yn dirgrynu i fyny ac i lawr ar ongl sydd ar 90 gradd neu yn perpendicular i'r cyfeiriad teithio'r don sef o'r chwith i'r dde. A da ni'n galw tonnau ar math yma, fel ni'n deud, yn tonnau ar draws. O'i gymharu, yn y llun ar y gwaelod, mae'r llaw eto yn ysgwyd yn ôl ac ymlaen, a mae hwnnw yn cynhyrchu ton, mae'r llaw yn ymddwyn fel ffynhonnell, ond fe welwch chi rwan bod y cylchoedd maen nhw'n dirgrynu yn ôl ac ymlaen ar ongl sydd, neu bod nhw'n baralel i gyfeiriad teithio'r don. So, da ni'n galw tonnau o'r math yma yn donau arhydol. So mae unrhyw tonnau, maen nhw yn dilyn y patrwm dirgryniad unai fel yr un ar y top, dyn ni'n galw yn ton ar draws, neu fel yr un ar y gwaelod, dyn ni'n galw yn donau arhydol. Felly, i grynhoi, tonnau ar draws ydy tonnau lle mae dirgryniadau y cyfrwng yn perpendicular i gyfeiriad teithio'r don, ac enghreifftiau o'r rhain ydy tonnau electromagnetig, tonnau arwyneb dŵr a tonnau arllunyn. O'i gymharu, tonnau arhydol, fel yn yr ail lun, mae rhain yn dirgryniadau, mae dirgryniadau rwan yn baralel i gyfeiriad teithio'r don, ac yr enghraifft gorau o donau arhydol ydy tonnau sain. Nothoch chi sylweddoli yn y ddau animeiddio bod bod y don ei hun yn trafeilio o'r chwith i'r dde, bod y cylchoedd neu'r cyfrwng, i bod nhw yn dirgrynu ychydig bach o ochr i ochr neu i fyny ac i lawr, dydy'r cylchoedd ddim fel petai yn symud o'r chwith i'r dde. Felly mae hwnna'n bwysig oherwydd mae tonnau eu hunain o ddiffiniad, maen nhw yn llwyddo i drosglwyddo egni heb fod y cyfrwng ei hun yn cael ei drosglwyddo. Reit, dau graff rwan i ni fod yn ymwybodol ohono fo pan ddaw i lunio tonnau. Y graff gyntaf ydy graff o ddadleoliad yn erbyn pellter. Nawr, os ydych chi efo graff o ddadleoliad yn erbyn pellter, yna dyn ni'n gallu labelu ambell i beth. Y peth gyntaf ydy, fe welwch chi fama, mae'n ei rhywbeth ni'n galw yn osgled, ac osgled o ddiffiniad ydy dadleoliad mwyaf y don, sef pellter o canol y don, reit i fyny i'r brig, so o'r canol i'r brig, neu dyn ni'n mynd o'r canol reit lawr i cafn fel hyn. Okay? So felly, osgled, ydy'r pellter fel petai o'r canol i'r brig neu o'r canol i'r cafn, a mae'n cael ei ddiffinio fel y dadleoliad mwyaf. Dyn ni'n gallu gweld, os di hwn yn graff lle mae gennym ni pellter ar yr echelin X, yna mi fydd y pellter o un cafn, fel yr un sgennym ni fama, draw at cafn nesaf, fydd hwnna yn cael ei gynrychioli gan rhywbeth dyn ni'n galw yn tonfedd y don. Os dyn ni'n gymharu hynny i graff lle mae gennym ni amser ar yr echelin X, rwan, dydy pellter o un cafn i cafn ddim yn hafal i'r tonfedd, mae o'n hafal i rhywbeth dyn ni'n galw yn gyfnod y don. Okay? A sylwch, mae'r osgled dal yn berthnasol yn y graff yma.
Felly, ymlaen ni i rai diffiniadau pwysig. Y diffiniad gyntaf ydy osgled, sef darleoliad mwyaf y don. Yr ail ydy'r tonfedd, sef y pellter minimum rhwng 2 bwynt ar hyd ton sydd mewn gwedd gyda'i gilydd. Fyddwn ni'n edrych mwy ar hynny yn y fideo nesaf, sef 2.5. Amledd ydy'r nifer o donau sydd yn pasio pwynt bob eiliad. A cyfnod ydy'r amser ar gyfer un cylchred gyfan o'r don. Mae hwn yn gyfle rwan i ni drafod y berthynas rhwng amledd a chyfnod. So, y cwestiwn gyntaf, mae cwestiwn yn gofyn i ni i gyfrifo be di cyfnod ton os ydy o efo amledd o 10 hertz. Cofiwch, mae amledd o 10 hertz yn golygu bod yna 10 ton yn pasio bob eiliad, neu mae'n 10 cylchred o don bob eiliad. Cyfnod ydy'r amser ar gyfer un cylchred o'r don, a felly, yn y cwestiwn gyntaf yma, dyn ni yn gweld bod y cyfnod, yn 0.1 eiliad. Okay? Cwestiwn 2 wedyn mae'n gofyn i ni gyfrifo beth i amledd ton os ydy o efo cyfnod o 2 eiliad. Wel, mae cyfnod o 2 eiliad yn golygu bod o'n cymryd 2 eiliad gyfan i un cylchred gyfan o'r don i basio. Wel, os amledd ydy y nifer o danau sydd yn pasio bob eiliad, dyn ni felly yn gallu gweld yn cwestiwn 2 bod yr amledd ydy 0.5 hertz. Okay? Nawr te, os yr amledd ydy 0.5 hertz fanne, dim yn siŵr os ydy'n amlwg, ond i gael yr ateb ar gyfer cyfnod o 0.1 eiliad, dyn ni angen gwneud un rhannu efo'r amledd, ac os di'r amledd, dyn ni wedi cyfrif yn cwestiwn 2 ydy 0.5 hertz, mae hwnna yn cael ei gael trwy rannu 1 efo y cyfnod. Felly, ym mhob achos, yr hafalydd sydd yn cysylltu amledd a chyfnod ydy hwn, F yn hafelu 1 dros T. So, F ydy amledd y don mewn hertz, a T ydy cyfnod y don mewn eiliadau. Okay? Os ydych chi'n aldrefnu hwn, fe welwch chi hefyd bod y cyfnod T ydy 1 rhannu efo'r amledd. Felly mae amledd yn hafelu 1 dros cyfnod, a cyfnod yn hafelu 1 dros amledd. Basically, mae'r amledd a'r cyfnod, mae'r naill yn cilydd y llall. Reit, y beth nesaf i edrych arno fo, i astudio ydy golau polar ag amholar. Reit, golau polar o ddiffiniad ydy golau lle mae yna ddirgryniadau mewn un plan yn unig, a golau amholar ydy golau lle mae yna ddirgryniadau mewn mwy nag un plan. Ac i ni gofio ei fod yn bosib i ni droi golau amholar i mewn i golau polar trwy ddefnyddio rhywbeth dyn ni'n galw yn hidlydd polareiddio. Dyma chi enghraifft gyntaf o hwn. So, dyn ni'n dechrau ffwrdd efo y lamp fama, a mae lamp yn allyru golau sydd yn amholar, lle mae gennym ni ddirgryniadau mewn mwy nag un plan. Be dyn ni angen gwneud ydy gyrru y golau trwy'r hidlydd polareiddio, so pan ddaw allan yr ochr arall, dyn ni'n gallu gweld yma bod y dirgryniadau mewn pob plan wedi cael ei amsugno heblaw am 1, a felly mae gennym ni golau polar yn dod allan y pen arall, achos yn fama mae gennym ni ddirgryniadau mewn un plan yn unig. Enghraifft tebyg yn fan hyn, so dyn ni yn dechrau ffwrdd efo golau amholar, lle mae gennym ni eto ddirgryniadau mewn mwy nag un plan. Dyn ni wedyn yn gyrru y golau trwy yr hidlydd polareiddio, a pan ddaw allan yr ochr arall, mae gennym ni ddirgryniadau mewn un plan yn unig. A felly mae'r golau amholar gennym ni yn wreiddiol yn fama, mae o rwan wedi troi i mewn i golau polar, yn defnyddio yr hidlydd polareiddio. Reit, dyn ni'n gallu, mae hwn yn gyfle i ni gysylltu nôl i'r sleidiau gyntaf, lle mae o'n bosib i ni polareiddio tonau ar draws, ond dydy o ddim yn bosib i ni polareiddio tonau arhydol fel tonau sain am bod y dirgryniadau yn barlel i gyfeiriad teithio'r don, yn hytrach na bod yn perpendicular i gyfeiriad teithio'r don. Am y ffaith
dydy o ddim yn bosib i hyd yn polareiddio i amsugno unrhyw ddigwyddiadau mewn unrhyw blaen penodol. A fyswch chi hyd yn oed yn gallu dadle, os ydych chi efo ton arhydol lle mae gennych chi ddirgwyddiadau sydd yn baralel i gyfeirio teithio don, bod y dirgwyddiadau mewn un plan yn unig beth bynnag. Roes un enghraifft i orffen efo hwn. So, dyn ni'n gallu gweld yn fama ar y chwith, unwaith eto, mae gennym ni golau am holer. Eto oherwydd mae gennym ni ddirgwyddiadau mewn mwy nag un plan. Mae hwnnw wedyn yn cael ei yrru trwy ein hydlydd polareiddio gyntaf ni fama, a wedyn y golau pasio trwodd tu cefn i hwn fel golau polar, lle mae gennych chi ddirgwyddiadau mewn un plan. Na wnawn chi sylweddoli bod yr ail hydlydd polareiddio sydd gennym ni fama, mae hwn wedi cael ei alunio yn wahanol, yn llorweddol fel hyn, sydd yn groes i'r hydlydd polareiddio gyntaf, a felly fysa hwn yn amsugno unrhyw ddirgwniad sydd gennym ni yn vertigol, a felly os fysych chi yn arsylwi ar pwynt A yn fama, yna mi fysych chi'n gweld prynu unrhyw golau o gwbl gan ei fod o i gyd wedi cael ei amsugno rhwng y ddau hydlydd polareiddio. Fodd bynnag, os ydw i rwan yn cylchdroi yr hydlydd polareiddio ail yma trwy ongl o 90 gradd, fel bod yn alunio yr un fath ag yr hydlydd polareiddio gyntaf, yna mae'r dirgwniad sydd gennym ni efo'r golau polar, mi fydd hwnnw yn gallu pasio sydd trwy. Felly y tro hwn, os fysych chi yn arsylwi yn pwynt A, a bod yr hydlydd polareiddio yma wedi cael ei gylchdroi trwy 90 gradd, fel wnaethon ni drafod, mi ddylse bod chi yn gweld bod cryn dipyn o'r golau hwnnw yn pasio trwy yr ail hydlydd polareiddio. So felly, be dyn ni yn llwyddo i wneud, os dyn ni'n cylchdroi yr ail hydlydd polareiddio yma, mi fydd y golau polar, mi fydd rhywfaint ohono fo yn cael ei amsugno ar rhai onglau, a pryn dim yn cael ei amsugno ar onglau eraill. A mae hwn yn caniatáu ni i allu adnabod os ydy golau yn bolar neu'n amholar. Oherwydd, os ydych chi yn cymryd hydlydd polareiddio a'i gylchdroi trwy 360 gradd, os ydy'r golau'n amholar, hynny yw lle mae gennych chi ddigwyddiadau mewn sawl plan, yna ni fydd yna unrhyw newid o gwbl i gryfder neu arfwisod y golau. Fodd bynnag, os ydych chi yn ceisio gyrru golau polar trwy hydlydd polareiddio, a ydych chi'n troi yr hydlydd polareiddio, yna mi fydd cryfder y golau yn amrywio o werth mwyaf i werth lleiaf bob yn 90 gradd. Reit, dyma chi gwestiwn arholiad o Uned 2 Uwch Gyfrannol 2024, lle mae'n gofyn i ni drafod beth i ystyr golau amholar. Hefyd, mae'n gofyn i ni ddisgrifio yn ofalus sut byddwch chi'n canfod gan ddefnyddio hydlydd polari a yw ffynhonnell golau yn rhyddhau golau polar neu amholar. Wel, yr ateb roes i hwn, i ateb rhan gyntaf y cwestiwn, nes i ddeud bod golau amholar ydy golau lle mae yna ddirgwniadau neu ddadleoliadau mewn mwy nag un plan. Os ydych chi'n defnyddio hydlydd polareiddio, a ydych chi yn edrych ar golau amholar, gan bod gennym ni ddirgwniadau mewn mwy nag un plan, neu mewn sawl plan, ni fysa arddwysedd y golau yr ochr arall i'r hydlydd polareiddio i weld wedi newid o gwbl. Fodd bynnag, os ydych chi'n edrych ar golau polar drwy hydlydd polareiddio, ac yn ei gylchdroi, yna fyswch chi'n gweld bod yr arddwysedd y golau yn amrywio o werth mwyaf i werth lleiaf bob yn 90 gradd. Reit, y peth nesaf i ni drafod ydy bianedd tonnau. Okay? So mae bianedd tonnau, fel dyn ni'n gwybod yn barod, ydy mesuriad o sawl metr o bellter mae'r don yn teithio bob eiliad, a'i uned ydy ms-1. Nawr, gan bod tonnau'n dueddol o drafeilio ar fianedd cyson trwy gyfrwng penodol, dyn ni ddim angen poeni o gwbl am ddefnyddio'r hafaliadau mudiad llinol, fel wnaethon ni weld yn Uned 1, ar gyfer y mwyafrif o gwestiynau, mi fydd yr hafaliad bianedd yn hafalu pellter rhannu amser yn berffaith gymwys. Fodd bynnag, mae yna ddau hafaliad arall fedrwn ni ddefnyddio i gyfrifo bianedd tonnau. Un ohonyn nhw fysych chi wedi bod yn ymwybodol ohono fo
ers blwyddyn 10, a hwnnw ydy bod bianedd ydy amledd lluosi efo'r tonfedd. Fodd bynnag, gan ein bod ni rwan di gweld yn gynharach yn y cyflwyniad yma bod yr amledd ydy un dros y cyfnod, mi fedrwn ni wedyn bwydo y ffaith bod un dros y cyfnod ydy'r amledd i mewn i'r hafaliad yma, rhoi o yn lle yr amledd yn y fan hyn, ac os ydym ni'n symleiddio, mae o hefyd yn bosib i ni weld bod bianedd ton ydy y tonfedd rhannu efo be di cyfnod y don. A newch chi weld mewn munud bod yr hafaliadau yma mewn cwestiynau arholiad yn gallu bod yn andros o ddefnyddiol. Reit, dyma chi gwestiwn o Uned 2 2024 eto, a mae'n dweud bod gennym ni don gynyddol yn teithio o'r chwith i'r dde a'r linyn sydd wedi cael ei ymestyn. A mae'n ei giplyn o'r darn o linyn XE ar amser T yn hafel i 0 i weld. A dyn ni'n gallu gweld o hwn yn barod bod 0.15 metr wedi cael ei labelu yma fel rhyw fath o bellter. Wel, mae hwnna ydy'r pellter o y pwynt yma draw i'r pwynt fan hyn. A mi ddylse bod chi'n gallu gweld bod hwnnw yn hafal i hanner tonfedd. Felly pan mae'r cwestiwn gyntaf yn gofyn i ni gyfrifo be di tonfedd y don, yn amlwg mae'n rhaid i fod yn 0.30 metr. Mae'r cwestiwn ail yn gofyn i ni gyfrifo be di bianedd tonnau yma, o wybod bod y cyfnod y don yn 100 milieiliad. So, o'r hafaliadau, dyn ni wedi gweld i gyfrifo be ydy bianedd tonnau. Dwi wedi dewis defnyddio fama y ffaith bod bianedd ydy cyfnod dros, y tonfedd dros y cyfnod. A dyn ni'n gwybod yn barod o beth dyn ni newydd gweld bod tonfedd ydy 0.30 metr, a dyn ni'n gwybod bod cyfnod ydy 100 milieiliad, so dyn ni trosi hwnna yn 100 lluosifydeg pwyr o -3 eiliad, ac os dyn ni'n bwydo hwnna yn gywir i mewn i'n cyfiannell, dyn ni'n gweld bod bianedd ton yn yr atmosffer yma yn 3 ms-1. Mae wedyn yn gofyn i ni ar y gridiau isod i fraslunio yn ofalus y don ar hyd y llinyn XE ar amseroedd o 25 milieiliad a hefyd 50 milieiliad. Na, beth sy'n arwyddocaol am 25 milieiliad, o gofio mae cyfnod y don yma ydy 100 milieiliad, mae 25 milieiliad yn golygu bod y don wedi symud ar draws 1 chwarter o donfedd cyfan. Ag beth sy'n arwyddocaol am T equals 50 milieiliad yw ei fod o yn hafel i hanner y cyfnod, a felly mae'r don wedi trafeilio ar draws hanner tonfedd gyfan. Wel, os dyn ni'n cofio lle oeddwn ni yn y pwynt gyntaf, okay? Dyma fel oedd y llinyn yn wreiddiol. Okay? Dyn ni yn gwybod bod pwynt X fama, lle dyn ni fama yn y canol, dyn ni'n gwybod chwarter cyfnod yn diweddarach, mi fydd y pwynt yma wedi symud ar draws chwarter cyfnod ar ôl 25 milieiliad, a wedyn mi fydd wedi symud ar draws chwarter cyfnod ymhellach ar ôl 50 milieiliad. So gan ystyried hynny, dyma pam fy mod i wedi llunio y ddwy don fel maen nhw i weld ar y llun rwan ar amser o 25 milieiliad, sef ar ôl chwarter cyfnod, a hefyd ar ôl 50 milieiliad, sef hanner cyfnod. Reit, dyma chi gwestiwn arall o Uned 2 2023, lle mae'n dweud mae gennym ni generadur dirgwniadau sydd wedi cael ei gysylltu ag un pen llinyn. Mae o'n cynhyrchu ton gynyddol ar y llinyn fel sydd wedi weld yn y diagram, a tonfedd y tonnau ydy 15 cm. Okay, na ni ddod yn ôl at y ffaith bod tonfedd yn 15 cm mewn ychydig o eiliadau. Reit, y cwestiwn gyntaf, mae gennych chi ddiffiniad i gofio fanna, un dyn ni wedi gweld yn barod yn y cyflwyniad yma. Be di ystyr osgled ton gynyddol? Wel, osgled ydy darluniad mwyaf y don. Rhan nesaf y cwestiwn, mae o'n dweud bod y graff canlynol
yn dangos darleoliad pwynt A mewn perthynas ag amser. A mi byddwch y don sydd wedi cael ei lunio yn glas ar hyn o bryd ar y graff, jyst canolbwyntio ar yr un di, os gwelwch yna, ni'n gallu gweld bod y don yn dechrau fama, a ei fod o'n cyflawni 1 tonfedd gyfan erbyn, neu bod o'n bennu 1 gylchyd gyfan, o don wedi pasio mewn 0.02 eiliad, ac o ganlyniad mae'n rhaid mae cyfnod y don ydy 0.02 eiliad. A wedyn, ni'n gallu mynd ati i gyfrifo bianedd y don mewn 2 ffordd gwahanol. Unau yn defnyddio bianedd yn hafol i tonfedd rhannu efo cyfnod, so 0.15 metr, sef yr 15 cm nath ni weld ar y sleid gynt, rhannu efo 0.12, a dyn ni'n cael bod y bianedd yn 7.5 ms-1, neu fel arall, fedrwn ni yn gyntaf cyfrifo be ydy amledd y don yn defnyddio 1 dros y cyfnod a ffeindio ei fod o yn 50 Hz, a wedyn ni'n gallu'n bwydo i mewn i'r ffaith bod bianedd ydy amledd lluosi efo tonfedd i gael eto y bianedd o 7.5 ms-1. A wedyn i orffen, cwestiwn rhan 3 ar y gwaelod, mae o'n gofyn i ni fras lunio graff darleoliad amser pwynt B ar y grid yn A rhan 2. Os ni'n mynd yn ôl i edrych lle mae pwynt B, ni'n gallu gweld bod pwynt B ei fod o 3/4 o don ar ôl pwynt A, ag o ganlyniad i hynny, ni'n gallu gweld bod os dyn ni er enghraifft yn dechrau'r don yn y fan hyn, dyn ni'n gwybod ein bod ni angen symud ar draws 3/4 o donfedd, a dyna fel petai lle mae'r don wedi cyrraedd, sef 3/4 o gyfnod yn ddiweddarach, sef 0.115 eiliad. Reit, y peth nesaf i ni drafod ydy blaen donau. Nawr, be ydych chi'n gweld yma ar y dde ydy llun o don ar arwyneb dŵr, neu cyfres o donau ar arwyneb dŵr. A pan gafodd y llun yma i gymeryd, dwi'n siŵr bys chi'n gytuno bod y tonnau yma unau yn trafeilio fyny neu lawr. A be ydych chi actually'n gweld mewn gwirionedd ydy just set o linellau sydd yn baralel i'w gilydd. A dyna be ydy blaen donau. Blaen donau ydy ffordd o gynrychioli neu ddangos tonnau gyda set o linellau sydd yn baralel i'w gilydd, ond sydd yn perpendicular, neu ar ongl sgwar, i gyfeiriad teithio'r don. Ag os dyn ni'n symud o un blaen don draw i'r blaen don nesaf, yna dyn ni'n gwybod ein bod ni wedi cyflawni 1 cylchred gyfan o'r don, a felly mae'r pellter yna yn cynrychioli 1 tonfedd. Felly, i grynhoi efo blaen donau di'r enw ar gyfres o linellau sydd yn baralel i'w gilydd, sydd dyn ni'n gallu defnyddio i gynrychioli tonnau. Mae'r pellter rhwng 2 flaen don olynol, 2 consecutive wavefronts, mae hwnnw yn rhoi i ni be di tonfedd y don, a fel dwi eisoes di trafod, dyn ni wastad yn llunio'r blaen donau yn perpendicular neu ar ongl sgwar i gyfeiriad teithio'r don. So, yn fama, mae gennym ni ton sydd yn trafeilio tuag at y de ddwyrain, a mae'r ongl fan ydi gael ei labelu yn 40 gradd. Nawr, pan dyn ni yn mesur onglau efo rhywbeth fel hyn, dyn ni wastad yn mesur yr ongl rhwng y cyfeiriad mae'r don ei hun yn trafeilio. Okay? Just rhwbio'r rhain allan. Dyn ni wastad yn mesur yr ongl, rhwng cyfeiriad y blaen donau a'r llinell doredig gwyrdd yma dyn ni'n gweld, ac yr enw ar y llinell doredig gwyrdd yma ydy llinell y normal, a mae'r normal wastad ar ongl o 90 gradd i'r rhwystyr. So pan mae'r don yn taro y rhwystyr, mae o yn mynd i adlewyrchu
A dwi'n siŵr fysach chi gyd yn cytuno ei fod o'n mynd i adlewyrchu i'r cyfeiriad dyn ni newydd weld fama. A mae o hefyd yn adlewyrchu ar ongl o 40 gradd. Nawr mae gennym ni 2 ongl fanne, a maen nhw wastad yn hafal. Dyn ni'n galw yr ongl, mae'r don yn dod at y rhwystyr arno fo, dyn ni'n galw hwnnw yn ongl drawiad. A wedyn, dyn ni'n galw yr ongl ar ôl yr adlewyrchiad, dyn ni'n galw hwnna yn ongl adlewyrchiad. Ac ym mhob achos, mae'r ongl drawiad ac yr ongl adlewyrchiad bob tro yn hafal. Mae'n jyst un peth ar ôl i ni wneud, sef i lunio'r blaen donau wedi i'r tonnau adlewyrchu. A cofiwch, mae'n rhaid iddyn nhw wastad bod ar ongl sgwar i'r cyfeiriad mae'r donau yn teithio. Reit, dyma chi gwestiwn tebyg i chi roi cynnig arno fo o papur tygau i fod yn berffaith onest, ond ni'n gallu gweld yma bod blaen donau, maen nhw fan o hyn, a maen nhw'n symud i fyny tuag at y rhwystyr, a maen nhw'n mynd i daro y rhwystyr fama, a maen nhw yn mynd i adlewyrchu, a fydden nhw wedyn yn adlewyrchu lawr i ryw gyfeiriad yn debyg i hwn, a wedyn y peth olaf sy'n rhaid i ni wneud ydy jyst llunio ambell i flaen don ar y saeth. Nawr yn amlwg, petai chi'n gwneud hwn efo pren mesur, fysach chi'n gallu llunio'r blaen donau a chyfeiriad teithio'r don yn llawer mwy llwyddiannus na dwi newydd wneud yn y fan hyn. Felly, jyst i gloi y cyflwyniad yma ar Natur Tonnau, Uned 2.4 uwch gyfrannol, mae'r QR code fe welwch chi ar y sgrin yma rwan yn mynd â chi draw i quiz i brofi eich gwybodaeth chi ar yr hyn da ni wedi bod yn trafod heddiw. Diolch yn fawr i chi am wrando.